Aunque la huella del mecanismo para bosques y fincas se extiende por todo el Ecuador, hoy ponemos la mirada en la Amazonía, donde las voces de sus habitantes relatan el impacto de esta iniciativa de la FAO. El mecanismo para bosques y fincas es un modelo de inversión directa para las organizaciones de productores forestales y agrícolas que dinamiza la bioeconomía de la zona. Desde 2019 ha movilizado más de 4,6 millones de dólares, impactando de manera directa a 14.600 familias rurales y promoviendo buenas prácticas en 211.000 hectáreas. La iniciativa tiene 4 ejes de trabajo: gobernanza, acceso a mercados, producción sostenible y acceso a servicios sociales y culturales. Las acciones implementadas toman fuerza en las voces amazónicas que hoy lideran en sus comunidades. Justo cuando la Corporación Chacra se constituyó, uno de los primeros proyectos que beneficiaron a la Corporación Chacra fue el mecanismo de bosques y fincas. A nivel organizativo se realizó todo el proceso de modelo de gestión, plan estratégico, POA, para fortalecer a nivel institucional a la corporación. Con ello también generamos a crear una red de jóvenes amazónicos que son delegados de nuestras organizaciones de base. Esta red de jóvenes que se ha creado para fortalecer capacidades para el relevo generacional de nuestras organizaciones de base. Con el apoyo de FAO FFF, nosotros hemos estandarizado nuestro sistema documental, nuestro sistema de trazabilidad. Este apoyo nos ha ayudado a llevar de mejor manera nuestros productos y que estos productos sean rastreables a lo largo de toda la cadena. El mecanismo para bosques y fincas nos ha apoyado en este proceso para la comercialización de productos con valor agregado, tanto de forma nacional como internacional, a mercados como Alemania, Estados Unidos, Japón, Suiza, entre otros países. Es importante no rescatarlo, dejar de lado todo tema extractivismo que ahora estamos viendo aquí en la provincia de Napo, en la Amazonía, entonces seguirlo trabajando y promoviendo la conservación de este ecosistema, más que nada de toda la región amazónica. Nosotros como asociación y con la ayuda de la FAO, que ellos nos ayudaron a que se pueda diseñar los estatutos. Entonces nació esa idea pues, de formar esta caja de ahorros. Pues somos inicialmente 12 socios, ya cumplimos el año de la asociación. Tenemos el 65% de crecimiento. Tenemos 46 personas que se ha hecho el crédito a nivel de todo este año. Murar wikama chinichi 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 anuma chiruta chinichi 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 chinichi. Desde la FAO sabemos que el financiamiento para los productores agrícolas y forestales es un desafío. Sin embargo, Bosques y Fincas cambia esa lógica. Es un modelo que canaliza inversión directamente hacia las organizaciones de productores agrícolas y forestales, fortaleciendo su gobernanza interna, su capacidad empresarial y sus prácticas productivas sostenibles, además de su articulación con servicios sociales y culturales. No se trata únicamente de ejecutar proyectos, se trata de construir capacidades duraderas, estructuras sólidas, pero sobre todo liderazgo territorial. El Ministerio de Ambiente y Energía y el Ministerio de Agricultura, Ganadería y Pesca lideran esta iniciativa en Ecuador. La implementación está a cargo de la FAO y el financiamiento responde a una asociación global con el IIED, la UICN, Agricort, IKEA y los gobiernos de Suecia, Alemania, Reino Unido, Finlandia, los Estados Unidos de América y los Países Bajos. El mecanismo para bosques y fincas no solo moviliza recursos, sino que fortalece organizaciones y construye futuro desde el territorio.